Weefal, Neetbeeste. Aber du bist a primitive Fressmaschin. Nur Leit zerfleischen und deppert einefressen. Des is dei Leben. Du hast null Kultur. Feiger Blutzutzler, du hast Angst vor Menschenfleisch, gib's zu. Die Leit, die ich aussaug, sterben elegant. Ich scheiß die Leit aussi, die ich gfressen hab. Scheißkropfen für Scheißkropfen. Du bist echt a stinkprimitiver Dorftrottel. Ekelhaft. Und du, Möchtegern-Dracula, bist in meinen Augen a Riesenarschloch mit vier Zahnstocher, sonst nix. Hosenscheißer, mei Eichelkopf hat Haifischzähn, willst em ins Maul nemmen? Trau di! Dodel, ich beiß dir dei kleine Schnudel ruckzuck an, spuck's in dei Mausloch, so schnell kannst gar net hauen, und dann kannst nur mehr aus der Goschen brunzen. Okay, Mundverkehr macht di net geil. Bochener Stoffhund, soll ich di mit meim Haifischbeil in Arsch puddern? Aber ich warn di, scheißen kannst dann nimmer. Scheiß di, du Wollmilchsau, sonst! Dei Kotringerl is scho feucht, stimmt's? Spinnst? Und warum hast dann an Steifen? Das is nur a Wasserstreifen, ich schwör's. Ruhig Blut, Wolferl, aber gib's zu, wenn du a Futz siehst, geht's sofort in Arsch. Is net so? Ich gesteh, wenn ich das Rotkäppchen sieh, scheiß ich mir an vor lauter Angst. Aa wennst vorher keine Menschen gfressen hast? Wenn keine Leit in meinem Arsch sin, lass ich so lang Scheiß, bis das Rotkäppchen freiwillig verschwindt. Ehrlich, Wolferl, haben die sieben Zwerge schon versucht, dich zu vergewaltigen? Leider net. Dann bist ewig verurteilt zum Wichsen, du armer Hund. Blutzutzler, meine Eier kochen schon. Willst net einmal a Wolfsmilch kosten? Du hast eh a langes Maul, blas der selber an. Bist du kein Homo? Zuerst wolltest noch haben, dass ich dei Haifischschnudel in Goschen nemm und mir in Arsch puddel, und jetzt auf einmal. Dummerl, ich hab der erotische Fangfragen gestellt, capito? Und ich hab mir voll eingebildet, du bist schwul. Irrtum, Wolferl. Ich bin Sexualforscher und so nebenbei erwähnt, ich lass mir Nacht für Nacht vom Schneewittchen und vom Dornröschen gleichzeitig anlutschen. Hast mich verstanden? Jetzt erkenn ich dich. Du bist fürwahr der leibhaftige Märchenprinz. Richtig geraten. Danke für das Interview. Auf Wiederschauen.